ASDC Youth Front lapen Karbi Student Association atum pangrumpet pen Council athengno along tarik 1 pen tarik 3 apharman aphan dharna kedopon. News Desk Report, DY 365 Karbi Live. PNG kali, non kedotang itum along Karbi Anglong la inherent subject lake nangkeduntang pen chenglok kadokave dam tame hala an tame itum kosonlo apower mukha abangsi nangthithubom, nangkepa-ongji kali nangpathithubom, lasonsi theklong ronglo. Lasonsi langdam kedamtang mo pen pulo, Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment pilo. TET kadokave qualified pamesi 131 suse kadokave pilo. ME LP pilo. Sitame halatum aphan kosonlo salary ke pending si aningkan ningkan. Kosonlo Assam government pen SIU nangpachingthanglok. Lasi Hemprek kipi aphi alamlo tame laso inherent subject LP along abang itum ke hala council kelong ahut pensi nangdunjoi subject lang. Laso lo kot 1995 MOU ahut abangke lake office MO ta tang-etlo. Si laso power an dokok tame laso ahormu abangke halatum nangkachiphudun dokok, Assam government nangkachiphudun dokok la ajoine non ada akesung dokoklo. Lasi non 189 dolang ningkan, konlo chiklo konlo 25 months. 25 months pote ningkan hini lo. Lasi ningkan hini lo pote isi abangke kopilo, akam endet amat anam pipedet, lasonlo mati. Akam endet anam pipedet pote lake isi a-crime thetan. Lason ta nangmandetlo. Te laso along komatlo kechokche? Komatlo kechokche? Dak council asor ma state government asorsi chokchelo. Angkol langloklo. Jongsi Assam government pu state government atumsi nangpathai den ma council atumsi pipedet pote, council government si failure lo. ASDC lapente KSA ke ningkan 37 lo Hemprek mate Autonomous State through Article 244A nangchesong ke. Halaso ajoine lo. Pi pusi jo thom ni thom an matha pon nangkoklo. Hemprek aphuthak Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan BJP asorkar atum tokjir pen nangpilo. 2013 aningkan ke Tapir Gao alangli written pensi assurance nangpi, halaso ke alangli General Secretary lo. Nelitum BJP atum alang chipu alamlo, Tapir Gao dak written statement alam along alamlo. BJP atum jongsi central government jongsi vang-un pulote small state create ji aphan abangke pamanji aphan abangke nelitum along agenda dokok, labangke nelitum nangmathapo. Pusi Tapir Gao halaso abangke tok ang chak nang. Anchot ta kali Rajnath Singh alangli Dokmoka along ta 2014 parliamentary election aphrang aphrang alangli Hemprek aphan chechak kanglo. Hadak 50,000 sose arat chetong. Alangli chechak kang lasonthotlo. Jongsi BJP atum jongsi central government jongsi sorkar paman-un pote, sorkar pi paman-un pote, itum manifesto along ta dolo. Lapen agenda do small state create ji aphan ke. Lasi itum abangke, itum aphan Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan abangke la Article 244A abangke kat pa implement.